Dahil ko matiis baga, Diyos ko na sa kuyang ama. Nahilingin kong maghanaw ka sa dapan kong basang sana. Ugsong na daing kasama. Ani sinibag ni Kristo, di mo maaraman, Pedro. Kung ano ining gibo ko nangamit matalastas mo. An kuhalugan kung ano. Sa dakulang pagkasakit, si Pedro tulos nagtangis. Isinibog niya ang bitis, ang ulay nun labis. In eternum mehepedes. Dahil mo na pagagasan, an maation kong dapan. Mapasain man sagkuran na di lamang mamunduan. Bilog na kalangitan. Suday mapiritan sa korderong makakamhan. Si Pedro habong pahanaw kaamaram nagtara. Siring kaini an inolay sinum laberotinum habibis partim mekom. Na kundi kuhugasan, Pedro an bitis mong iyan. Ikas akong maanggutan, di ka na makikinabang. Sa kuya nin ano paman. Pating susuhayan ta ka, siring sa bakong ka iba. Di ka magkamit ginawa, bababion kung talaga. Sa kong mahal na grasya. Man aso magunahuna ni Pedro ang siring na banta. Ang simbag makamangamana naan mata nagluluha. Nagtaram kay ning kataga. Kaguranong kong maestro, bako lamang ang bitis ko. Kundi kamot sagkod payo, hugasan mo natugot ko. Di lamang maanggutan mo. Kon ako mamaanggutan ng unyan si mong isikwa. Kagurangnan kung mahal ano baan kapakanan. Kaining mahirap kong buhay. Kung minuyog na si Pedro, panaw sa maestro. Luminuhod na totoo ang poong divino verbo. Kan paghanaw na iniho. Gawing makaugay baya bago Diyos na dakula. Tuyo nang nagpakumbaba nga ni maging halimbawa.
asang na daga. O Angeles Principados, Virtudes, o mga tronos. Hilinga ining amang Diyos na nagtios na kaloob. Sa bitis nin disipulos. Mahirak makamundong anan, daga asing kalangitan. Sukat man na pagtangisan, mahirak na kamuktakan. Ning Diyos na makakamhan. Hiling ay nugasan na ang bitis ni Pedro Baga. Kan mahugasan na niya pinahilan, hinakan pa. Kaiban luwa sa mata. Kan tumugot ng totoo, napahanaw na si Pedro. Ang kasamang disipulo, dinagsayuma ito. Nagpahanaw sa maestro. Senda bagos tinaraytay, ananin sindang hinanawan. Pagkapahid naman hakan kay arin na puso daw. Di marunot matunaw. Kung manawan matapos itong mga disipulos. Tumukaw liwat si Jesus, nagtaram ning maluludok. Sukat talian ning gabos. Tara mga kaimang na katuod, kung namumutan. Ining sa indong na masdan sa sakuyang ibon man. Sa indong kampon man. Kamo makuyog-kuyugan, bakong babaan maray. On buot na matiwasay, alagad ang kalangkawang. Panuunin mga karatan. Pagkatapos katong hatol ni Jesus na sa tong puon. Nagpadagos nin panhapon, ang hirak na isabihon. Kan sa iyang mga kampon. Sa panhapon ay niyo kaning mahal na maestro. Nagtaram sa disipulo, may sara gaya sa indo. Ipagbapabakal ako. Pagkadaw kay ning ulay, nin apostolis na anan. Sinda gabos na kubhaan, ananan sindang nang namungnan. Kaining siring na ulay. Sa supog sa takot, hindi nagapot, tulos man sana. Sisay daw sa mungaya, si Judas man nag-usisa.
Naghapot man ngani siya. Sinibag ni maluway na apostol na masiwawa. Dinaaraman nin iba ulay ni Jesus sa iya. Day iba kundi ika. Alang kau na di maladok kadunungan na suri po. Ni Jesus na aki nin Dios na dumduman na disipulos. Daing sarong makadangog. Sa supog pag-alang-alang si Pedro nga ni nakubhan. Huminghing kay San Juan ipinakahapot ang bagay. Kung kisay may kasinipan. Si San Juan nagaputid to sa madunong na maestro. Ang simbag ni Jesucristo ang inot na ungiton ko. Iyos akong maglolobo. Itong paghanpon na sayod kato mga disipulos. Si San Juan nga ning mabuot na paruray Jesus. Yung namutan nin orog. Di nga niyan malobo, hinungit na nin maestro. Daing nakahiling mayo kadtong ibang disipulo. Kataid nindang totoo. Kan ito matapos naman ang panhapong kinaligan. Kaining si Jesus na mahal sinunod na linalang. Itong sinasakramental. Sa sinakulong maugma linalang ni Kristong Ama. Ininganing Iskristya ipagtatanong talaga. Sa mga tinubos niya. Galing kaudiyuan kung siring na Paskwang aldaw. Sa pangakanin hapunan igwain sarong tinapay. Nalalain sa tolodan. Ang tinapay na sinabi dahil may mayong libadura. Pinurot man ito niya ni Jesus kagurang nanta. Binaak tulos man sana. Tulos niyang tinaramanin mga ulay na mahal. Inihungayang tinapay iyuan hawak kong tunay. Kakanon ikabubuhay. Binaak pinagpidaso ipinakakanto ang tinaram iniho. Ini ang kakanonindo ta ini
namungit matapos itong mga disipulos. Ginibo naman ni Jesus ang kalis kinaptan tulos. May arak na laog. Sa iyang benindisyonan tulos man pinagtarama. Huni dugo nga ning tunay tulos ipainuman. Sa disipulos na anan ang tinram iniho iniman inumon indo. Tay niyong dugo ko magbubulos na totoo. Hulita sa sala ning tawo. Sa ngayong maubras sa sarong dakulang cross. Sa pagsakop ko pagtubos dahil sa sala ning gabos. Dugo ko iyong mabulos. Kamay yung katawan ko ning kabag sikang totoo. Ining gabos nagimo ko iuman gibuhon nindo. Kunday na ako sa mundo. En mi memorya fasiste, sabi ni Jesus na maisip. Totoo nga ning malinigan sa iyang mga huli. Kadtong mga apostoles. Kon inunindo arugan sa indong pakautuhubong. Ako nindo girumdumon kamo naman mamahalong. Sako kamong aamponon. Ano pa si Hesus Kristo ubos na buot sa tawo. Sa katuod na totoo nagtaram siya ang bago. An ulay iyo iniyo imandukat niyam karnim it bit miyum saginim en mi menet et ego en ilyo. An sisay pa naman na tawo nakama kanhawak ko. Uminom kan dugo ko yaon ay sa iya ko. Uyaman siya sa kong totoo. Sumapakinabang na ni Jesus ang pag-irib pa. Pinugtugo naman sinda may obispo Santo Papa. Sacerdotes man an iba. Misteryong day maladok, milagrong gibunin Diyos. Hirap na di matatapos sa puso na pagkamuot. Nin puso na masorepot. Ang pagirumdum na tunay ni Jesus sa inang mahal. Katong banggid,
itong man si San Gabriel pinagbutan. Birhen pinakinabang. Si Moises Elias man duduman manakinabang. Disipulong kagabsan dumansinda kaatubang. Ding mayong nakakaaram. Ang pagkabot na urog biyaya na di matapos. Pagkahirap na lubos tudok na gayo sa buot. Nin maugayo na Jesus. Mamunlugod sa mundo, mahal na divino verbo. Sa pagkamuot sa tao, ang hawak dugong totoo. Nawalat sa sakramento. Ang paggali ni Judas sa sinakulot, ipapadakop ang maestro. Tagas na din ano lamang lupik paan gapong buhay. Buot ni Judas na palpal di naglumoy kadikit man. Sa iyang karupitan. Pagkaraot na totoo ang palad kay itong malubo. Talinaog nin demonyo naghali sa sinakulo. Ipadadakop si Kristo. Tuyo nang na sumuhay itong apostol na palpal. Judas na tampalasan marhay pa urog karahay. Kung ikadai na buhay, nakitrato na ang palpa sa kapwa niya ayam. Eskribas pariseyo man ipapadakop nangunyan. Si Jesus nakagurangan. Pag ugmading kabarang katong mga tampalasan. Mga pariseyong palpal na mautok ngunyan. Ang sa indang katoyohan. Ini naman nagpahampak tampalasan na si Judas. Kaugmahan nga ning labat palibasa ay balingag. Manikinakaroy sa perak. Ikos lampog ang kapadis na inulay na sambit. Bakong lugaring malupig tawong palpal na marupit. Daing buot ni kadikit. Ay marupit na gayo akit gayod nin demonyo. Bali ngag paslong totoo daing kapakanaan mayo. Maray pang di naging tawo. At
kinin mag-ama, an ama ay ginadan pa. Nanihatol na padusya sa mansana, di ba? An ikinasal sa ina, ano mo puro karatan, ang dugo naginik ka na. Marupit daing kabarang ang sa iyang hinalian. An insisto na kasalan, tampalasan masiwawa, di pinaghuna-huna na. Buot na ipinakita na nagpaataman sa iya. Ni Jesus poon ama, gabas na sala mong hayag sa iyang pinatawad. Ginibo ka pang alagad na iyong pinag-ingat. Kayan ginastong pirak, tiwala kanin maisto, dayaday nakasama mo. Minamahal ka pang totoo, ano tay ka naglobo. Sana mo muot sa imo, di mo giramdam lamang ang buot niyang pautang. Dayaday kang tagamahanin, berhen inang maugay. Kakanon ano paman, asin ipinatugon pa sa imo an ahaki niya. Ang simbag mo ay ika na mag-ataman sa iya. Sa puon mong panong-ugma, ini yung pagnako mo sa berhen inang totoo. Ngani sanang makatampo, pinabakal mong gayo. Kagurangnan mong maestro, asin nga niyan sa rupa, apostol na masiwawa. Ika nga ni ikasana sa malulubo uminiba. Sa pagdakop sa iya, kaya marupit malubo, pag-isip kayan ginibong mo. Pagsulsulan mong totoo, kung dai sayod nagayo. Hiraksi mo